Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere güzel görüntüler, romantik paylaşımlar sunacağım. Paylaşımlarım Erkan Meriç ve Hazal Subaş çiftinden olacak. Adını Sen Koy dizisinin Zehra ve Ömer olarak sevilen ikiliden güzel fotolar geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.